Tere! Kuidas valmistada kodustes tingimustes latte macchiato aeropressi ning jura piimavahustuskannuga? Alustan piimavahustamisest. Kannus peab olema piima vähemalt esimese mõõtejooneni. Ühe latte macchiato valmistamiseks ongi see piisav kogus. Valan piima, jura piimavahustuskannu. Ja vajutan 3 korda nupule kuuma piimavahu valmistamiseks. Samal ajal panen keema vee. Kuumutan vee 80 graadini. Kui kann ei ole seadistatava temperatuuriga, siis lase keenud veel enne kohvile valamist 2 minutit jahtuda. Kohvi valmistamiseks võtan aeropressi paberfiltri ja asetan sõelale. Filtriga sõela keeran aeropressi külge. Lisan jahvatatud kohvi. Parima tulemuse saamiseks kasutan Lavazza Tierra jahvatatud kohvi. Kangust saab kohvi kogusega ise timmida. Latte macchiato tegemiseks on vaja 1 espressot. Seega panen 1 mõõtelusikatäie kohvi. See on umbes 7 grammi. Kallan õige temperatuuriga vee aeropressi. Latte macchiato jaoks vajame 1 espressot. Seega valan esimese mõõtejooneni. Maksimaalse maitse elamuse saamiseks segan korralikult. Lasen 20 sekundit tõmmata. Ning seejärel surun kohvi filtrist läbi. Väga kõvasti ei ole vaja suruda, piisab mõõdukast survest. Ja kohv on minutiga valmis. Samal ajal on ka piimavahustuskann lõpetanud oma töö. Piimavalan latte klaasi. Super siides piimavaht. Ja selle peale kohv. Latte macchiato on serveeritud. Selleks kulus mul 3 minutit. Abivahenditena kasutasin aeropress kohvi valmistajat, jura piimavahustuskannu ja Lavazza Tierra kohvi. Head nautimist!